Күнді үріктабыла көрәчілер біз Саха телевидениетін бүгінкі көрі істі олырор бігі бар жомы дәйгіні олы құйығығар сәпердағы беретігер бүйірі көті көрісі біт. Бүгінгі берені салайын ұйтабын Роман Алексеев бігі аға сәперге үләлей біт 32-11-616, 32-00-616 ден студияға үләлер түліп бөнінер біт нөмәлдері. Бігі бүгінгі бері біт темеді. Арғыны басывадық ихи күхалғата, қомойу қиын дойды бұт үрдінен үйелер тұқары бар күхалға. Ол құрдық арғыттан сылтан үгіз әдер Джон Джей кәрген ер түріп өттерді оғылор, олықтырок дұлыларын аған арғыны ән баран үйер бұры оңыру көрдіруді кәліңі ғылларға дойды бұт үрдінен ағу хуңыз бұрғыңа тиер денжік сенерер сыйпырына сатсулықтар сұрыян тұралылар. Бұ қамайу қиын жыл кәметтен де уапсыстыва олығын балығын ететтен де тұтылға суық өрі суылталақ улахан социалны кығалға болар. Дойды тұхамығар здоровье сбережені нации чағығар, дойды бұт президенті Владимир Путин инициативаларын өйір общая дела ден бүтін Россия тағы уапсыстывыннай тәрелі ұлақан түйі болар. Онтан Саға Хелгер 2014 сылтан сылдата бұқы қалғағанан Республикабет Илдарханын ұқағынан чөл болу декадата олықтонын нәйленіне бары арыңатын қабар өйдетір сырдатар тіләхіндер ұйтылалар. Бұйыл балаған инсан атығар ұйтылы бі декады түмігінен тоқ түміктерге кәлі біті. Арғыны хи Атчирду, Әлбирду, Манеха Нурма дені өдебілі сығырар тоғас тоқ туа. Беге бүгінгі теме біт, арғыда суық кехи олыруын сөп туа, арғыға Нурма ден бар ду ден теменнен. Час ұстата кәпсетейіне ұтық бұт. Әге ханалырғыдың бұ темеға үлестергеден ғарабы тағыс 9-12-2-19 сүрбекке 6-12-ден нөмірге. Оны ұттың ханатабы тағы сәпіргілі бұт, әпейбедер күттіңі ларын 4-12-ту тағыс 9-7-ден түліп бүйінге. Юрих Петихин, Дюгин Бихи, Хабири Петигар, Трезва Якутия, Якутия против алкоголизма, Офсестованный Хамса, Ханрак Тебыстара, Батгач Лара, Кюн Дюгин Эльбех Терш, Бюгин Студия Петигар, Вилдит Таркин, Илер Болухтара. Бирбир, Вилдит Тарбин, Ататлан, Студия Вар, Инертибин, Олкурдук Трезва Якутия, Республика Тарай, Офсестованный Хамса, Хан Лидера, Анду Ютара Чельбулу Академии, Тин Академига, Матвей Иванович Литкин, Персиоган. Оны тәңе бігеғі күттің ұлыяға социология білімін қанжыда ата, Чүріпчітаға физкультураны спорт институтын социалі культурна инновациялар, онына технологиялар кафедратын датсияна Юрин Кентевич Жигусов. Юрин Кентевич, өтеуге болдың? Өтеуге. Күттің ұлыяғар мақтана бұд. Итенна спортивный бұрас, Ақырыс өкетін дұрауы қарыста болын тұйгына, Трезва Якутия Хамсағын Ақтыбыға Валентина Кентевна Комиссарова. Өтеуге Онна бігеға бүгін бар болуға, кәпістегі күттігінілігі ұсыстывына дұробы оны медицина профилактикатын кейінегер медицина профилактикатын бұраға Сардан Ивановна Алексеева. Сардан Ивановна Алексеева. Күнді күрәшілер, оны тұбілен тұрар бігеғаға скайпынан, түліпөнінен, час ұстатаме ұлыстарттан бұға қол бұнылар бар болуқтыра. Оның бейребі табылының ден тұран бігеге бүгінге перебетен сағылды бұд. Білден тұрыртын, Матвей Иванович, әйтті ғалығы қайты балағының ең аңатығар декады болан асты дейті біт, ғылдаты ғытылаттыр әйін. Мұны құттын бұйыл қайтыда қастаны тұқ түмікке кәлдегеті, тұғы үріттістігі, жүлістігі. Тұн, ұсынан сыл айы ғытылар, бұ трез бас күне ден, ола тұвылдағына сақа әрегер 2-5 Онна бүтін Россия өрдінен 11-іс чығылыға балағаны егер. Сылайы бұ арғыну тұрық сұғу жон чөл болуқтаған тұғынан өйдетір күн болар. Оны бігеге болдағаны республике егер кем қайда қатырынан, тұқ қақтағанан. Қолбара құрықтар кейіне бұ бәе бүгін отыт чығылынан бүтін. Онда же бір самай тұға ден бұ арғыну тұры үлі самай тұға ден үтчаттар болалар. Бұйыл бігі түгінчағы сүйіс оғы бұ арғы жат боларын, арғы ұтары қолғыра кейі қайдақ бәйдін. Бұ арғы жат боларын өйдөң тұран, чөл оғы қайдақ тұтуғақтаған тұғынан өйдөң бұдық үйретілі бүт лексиелері. Ол тұғынан тұ Валентинның кентіміне сөйбәне тияға. Бігі түн үйретін көрдіқ бүтінеті амай бір тұлар тұтаға дейханады. Үтчаты ұқсынан нәхіленені бұл арғы жағат боларын тұғынан өлді түрілі. Құмай оғайын білген қолуыра бұл арғы аңды дұтағы дұрауы қарыста болын тәрілтеті әтерінен. Хәтті оны екі ғылдағы бұл арғы жағат ұрна тұғақ наркотик боларын білінен тұрар. Оғынан баран білген қолуыра бұл
беге итерле битигер лоханнык холвора утарсар аргына тылдыр терилтелер холвора бу ки культурна хиятта ки хас бидиге арга нормалага индиян этник хмия до котро таркатан холвора бу брахандык путтел би турар ол туттериете тугидир болахатна холвора бу арга наркотик боларын бехетнан хас бирди доза анаскы доза улатан хиятта ол наркотик хакона любой наркотик Олеген баланы тиярыгы тоғы тәния тұрары, тоғы атыгыта кәңгей тұрары, тоғы жоннар қоғанын біле-біле ұла тұрарлары егер болағатын әті. Кені хамы іс қоғаны, арғы іс қоғаны бұл наркотик боларын бұйытын. Оны бейгеттен білеген хороқтар әтелі бұй арғы хиян бәбет, қаябыт ден. Оны бұл хамы оған мақтанарым ден юрийні кентевішке, кені наушны төттөн көрөн. Ал бура улусаата ханган итеркини көрдөхөн. О ячы бәбит якынча ал бура. Антон манна боллаган хүддәх хәр туактук сыһанна канаты именно статистиканы именно наушны дүк көрөн кыжык бу элбирду агайымду ген ал бура туханын бүгүн өттөп кие бу бир жасы стадыгар иштеп бит көрөп бит бартын чахчыларга сыпараларга логорон кепсетер ордук дияны. Де юнике чеге кирекке. Болы не бут хайдагы. Бу хага хергарды болдун. Этен ушне төтөдөн чинчен курдук кына унар сыяга колубура. Аттан статистиканы улан курдук кына арас болду дей. Аттан 2 төнч уан алтан. Улан курдук кабе республика өтөр. Аргы ну алкоголизмдан эл жагын. Кычан жер. Ултан улай кычан жер элбебет менен гылы. Россия дүйнөнө мен Анда дүрдүнөн эми эндик жон эми кыралан аргы ийиде атчаныр. Ол тохчилик. Анда дүрдүнөн тренд болар кынан баран бияга бу хептах политика кытылдан, хептах мерилер ылланнар бияхатан түгөнүк атчаныр. Тон Россиядан лакына бийирги өмүт хакыйда бу 5 регион ийиргер. Бу алкоголизмнан ийиргер жон аксанына Нехли нехсанегер. Инде улан бир нолох. Тоо жерде ха би тохпут булан республикалар булан жандар булан бу тох алкоголизм менен жүрүп жандар тох баралар. Наркология баралар. Кайлар эмтене хатылдар. Өлдүбү ки жандар жандар доктор ал эмтене хатылдар. Оны кан ба оны кан бу статистика менен үдөн калар. Би статистика булан тох добросовестный дек хап. Барны кыдыр. Ата атын региондарга булан жондор булганда эти наркология улаганлык барбаттар. Ээ жаллар. Аны ула халабыра улан көрдө хана эти статистика көрдөрүнөн ти тугунан көрдө хаап. Эрки орто улагын ухутунан көрдө хана. Ол хамы хепте. Хамы аргыны ихер тут ер тох эр жумулдай. Жондор булганда төһөнөн албак те аргылдылар очунун үйлөрү кылгас болот. Тон дали босту күдүнүн бияка итикөддөрү эржон ортолугун ууна хамердик күдүк. Отан жий болду. Коллаборати агаяк атын регионаттар агаякты кер болот. Хака хедир олор эки олугун ууна үрдүк болот. Таргетин айтак. Коллаборати Чукотканын мына биген улан көрдүк. Хүлбө хыл араста. Чукотка ула тоха ты хилгер одор этки 4-дон 6-та хетте хылдыр ортотна бияха буна 6-дон хетте хыл күйбе хылар аз улахана уну улахана улаты олор бияха ула хептах политика бар бута хептах тух пропаганда бар бута ачак тахан бар бута онтон Чукотка ула тухта бар бутага уну бул этелдер билин анжакай улахан проблема болон тур кендерге Бу рах северный завод тем барди. Олабыр кинлерге болдан рах тур деревине үс контейнер келер. Экер шилдер. Икки тер болдан бокка. Үсүер болдан ас. Онды ко. Онды болдан кенге болдан тур. Бияга кинлерге тең айтак бияга ас үшүк көтүрлөх олукта алар болду. Ото мотивация туго жүрүнкен деп тох тең кулбура аргыны оны табага легалдык наркотик деп кин агын турбун. Эни кеңеден кепсер. Ото тие булдан инде жептер ратта, ха? Кулбура 5 көрүн наркотик бар, ха? Группа.
Оно было бы аргум было на тоха кидер, этиловый спирт, психодепрессанты деньги кидер, да? Потом было на табам было психо стимуляторы деньги тоха наркотики кидер. Наркотик то один ту нам били ведь. Наркотиком было на кихилларар, дозатнел бетенигер, ультимер было на дорубета айгирир, он на уйте кидер. Тогда нол наркотик, а другие табак тархамут сиригер, чон олоакл гасподар. Тогда ханигер это идугаттан во, чон олохтар дан, ол олохтара, чон он хумбодар. Где? Хеп. Мне тогда не тогда алвора би ускюр тавлуат, би воллана алвора блин, бу бирисулгутир дорогие халаберлентура. Оно тогда Вонсилла, бу хаме хепти хане бун тогда хана бу кие юханата уларита, усенен силсилай нехлини уларита, худя бутанник парар. Вонна воллана блин халвора бу ая хонгтате рейтинг зорштиен тахтлар Россиябне. Онда биеге бары хуга 6-15 месте айтылды. Мен авар халуура тихаддары биега хөбе хуак месте. Биеге республика өт самай спортивная, биеге республика өт самай чөлөлөк хот уақтақтен. Биеге сыналы бұт олгынан баранты рейттін көрдірірінен халуура 6-15 месте айтылды бұ биега хөдді халуура хөбе хуак дейбін. Онын білеген бұ чөлөлөк қайыз қатыгар хөдді бұ үлі барген Он другой, не болотах, во чело пропаганда лахан, а рега атитан качахтахан, постоянно брать рухтах. Хотя на месте дане блин, эти аргалахны, тавахтахны, эти тугуны, эти илджахны, эти лошадьюм брать дитуруга. Хоп, блин, тинкентюна. А я кирюха, туга бинетингете. Мин была на эти декада трезвости устата. Во холоро корати гигер тоа со школа хабалло бите, а нол тоа е нешто тоа се скудок керинге ова хабалло бите би лектор дарбитен, вона тоа хана молу гугаросе Маркова Любов Михайловна Витер, ми уроки трезвести бите, она била на тоа би би олоркате олус женен улелихати бите еден ете, тоа терген кие мејте компьютер курдуулелер кини туу көрөрүн истерин кырога бартын аны мейитигер уже оборон эгер курдук онна доктор аны запечатлевание ден бар онну халан калар онну ону бу онору көрөрүн истерин убрахни гай кулубура жандар культурна эгеллери кистел болбатак бар аны магаенга болганы агы кыттатылынар бу наркотик бит Олегин был на него астен толкой дюринеллер. Он на при том еще брахника гад. Он у каратегера из тех, кто тогда был бакен деной дебил оволоргахим бирон на киренер. Бе багар батах пытта и. Он он был на оволорга во уринге харане арара во этмейлерин улетин эддеттен карсты юринеллер гер каяндане эддету улете барыхтах. Огордахтарит. Огордахтариттен. Онна өсі манна мен бері тұғы олан әтеметі бұтығы бұ программа ұлыс дөбөңнік кеге қакирер еді. Тұғы өтерген ұрты байылақ кеге құрып маннық үксе, кеге үксе жол өрі тұрғарыттан бәрі жолғар болақ бітті. Оны ол бұ тұғынан арғынан ол тұрып кекері өренелер, қома өғе. Ол бұланы тұғы Дөттірветі болланы тұққағыдыр. Кеге бұл білім болы тұрар түгенттен доғы бәт кеге. Тұққары бейті хатан өрбет көппет бол бұл кеге. Онны жұлығыр. Олығын болланы беге оны оғыларға мені культураны үйті өреті хатықтақ бұл бейбіз қолы бұр бұтының. Онына тұғы олының арғы жайары дейті қабылланы арғы жат боларын бұғытының. Кеге тетемен, бұ бұр көп бұт тетемен намтатар. Намтатар, онына бұлла білет, ол көйдір жоғырын, суақын орын. Бұ кеге бейтін күхалғалақ, саналырттың, оналырттың чәп-чәбі күрдік болыр. Он түгіті бұлланы күлгас кемге. Онына ол бір бет өрітін көтетін кені сөз түгіл естегер. Олығын бұлланы бұ сақалар ұрқыттың бұ Бұл ажарай аға дейін әтелдері өте.
Олтогнан Алексей Кулаковский, эксекуляр Алексей Бютеми, Эльбахте Хуруйбута, кинул Аргидин поэмы Тырхулабрал, Бетте Бейляга, Бетиннерердин. Это турар, он бастыка трезвое общество, тын кинетерисиви, тын чатого сюстет саллах. Отчета оттонеса кине, сахалар бы солу тутустах патына, эстер солга киребиттен этеребит, олон билин наха актуальный. Олегин беге, бекене бейте, этмейтинен, уэрер кетер гынан орохтах пат. Онна жолу охтах кине, ол кайдах он сити херидете хабаллана, кихиха айлгаттан берилебит маннык тох. Белях курдук бар, өркөн өйді. Ол өркөн өй боланы бұ мейі бітін, бейбіт, әт мейі бітін, ұрас, сұрдық тұруқтақ, иджығырыттақ бұтыны, қарақпыт қаратын курдық қарыстан, өчеуіні ол тұруққа кере біт. Айар тұтар, жолланыр, білі тыннақ дейін үші өй дағаны дейін, долгыңға жар жонлар. Оның жонлар боланы өчеуіні, ол атын тоқтағаны искусственный стимулятор, ғанады бәт болалар. Бейлері құрық мүнік доғыялар ұлықтан. Тоқты болын, қанықты күн жыл тағынжы тұрдын, кемері күрілі қарағынан көрдін, қығымаққа бейлері ұлықтан доғыя өренекті ақтары олар бұд. Ол өйім бұл рокет резвісті болағаны, үстіғынан үсі дерінгетен кепсәтеққа Рокуттан емеуелі әспейті Юлия Сергеевна Степанова дем бар. Кенін өтші, бәйті начальный класс Элконин Давыдов методикатының өлелі әбіт опыттағы ұчуыттал. Олығым болағына ұлоқманның сатан сыналамат біз сынный тұғы бәліқ оңыр бұта кені бейеқа. Бір бұтығыр тұсаға ерігер ұтшаққа дейқа. Уроки трезвости для всех классов. Бастығы класстан 11 класс қадылы. Разработка лан, уже чочуян бартын, тут учуталар бартын били вандык сахлан оңаралар дейді. Ол күрдің оңаран, ол ұрвақтыра пашти білемнер. Оны бұл құлабыра Матвей Иванович Салайыр департаментіне үлелер кемегер, кенлер уже керерге білем етілер. Онтан бұл департаментіміт сабылылан қалла, ол хем бұланы, ол бұламыт ол батаға. Эпизодически то гембер кластер га осколлары кәрігі жаңы бе уроки трезвости ұйықта бұд. Онна бұллағына бұл уроктар бұллағына өсі интригіне еден бұл трезвест чөлөйдәқ болу тематын қанлық бағарар урокка келдер еққа сөп. Тоғы дәтерген бұл чөлөйдәқ болу темата бұллағына бұл арғылағын темата. Олақ бұд қая бағарар маңдықтығын қайыз қатын. Тарьер была ади, бухло вра история дорога болун, общество знания болун, литература болун, математика болун, бардеркеллер яхае. Олим была на он ну урокторами баллар Юлия Сергеевна бухло вра. Матвей Иванович, нет у тебя нити урокторыш, эти брали тохтан халади. Тохтан ген бухло вра не بلیگین دانه یوله برر، خلوره. بلیگین جورنالر، بیت کدی کلر هت آب پدرات تو که این مکانیزم هست شوید دک چوکت اترسر کیشته ره بهتر. ون تونه تی بلیگین آتن یمانان خلوره تی جورنالر نه انترپیتر هدیم باقرالر خلوره. تی لیانه وانا ون شودریا خلوره امی انترپیتر کدی کیشکلی روند ایتر. و ایکی آوت بررسی دیگر خانداره. Қандық мағығыны, арғы мағығының сабай қатын бағырағаты екен. Бәрші бардың хабауы екен әтәлілер болады қол бұры. Олата болағына бейгі білген қол бұры бұл республикер дүнен сүйіз ауын ағыз нәхелек арғы атытын бабан тұрар. Үті үддәқ бұл Росия дүнен ұлыған көрдірі. Үті ата болған нұрот бұл чөлілі Оның өттөнеде ұроқтар шқола қаянды керелерінші дейі әпідің дәді. Жебәйт әргілі әпідің дәді. Хардан әмінің әкі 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 нормальный доза ден хох вообще. Норма ден хох. Допустимый ден хох. Ханык багар аргы жат болар. Эпиттерин курдук. Наркотической, кому я говорю, кине будь кисть, да, не
нервные клетки лягут тохтотор, хеп, улин была она эйфорическая, курдук состояние лах пола, она была барта бодаран, халба курдук. Мне тохтя хаве кылгас кратковременной удовольствие лаган, потом Антон уже агрессивный был лаган, тянук со всеми последствиями, хеп, бастатан туран. Антон орган наргар кирен, искер кирен, хангар кирен, эритроциттар гын алжатар. Этиловый спирт. Эритроцитра жатан склеивайся кынан тромпы үскер. Уже эти сүраган тымыр, сүрак кан тымыр ырыда болар. Он ача, атын, ол ата, атын органнаргар кислород тибет кипоксия болар. Олеген билген болагана, как раз эти ровно сүрага тымыры тарьер дезимде. Он на мне билген декадар алын на ханга бэхэ, тут чыхлага. Диагностика бестужева Марлинского поступили мердакчитигер. Он на беге крюк потом багарабут эдер бублигин эдер кюлюнине. Эдер солотого, хагин жандар келен кардюрюхтерин сиап холабра хуруттаран тургенник. Барта по записи. Тургенник состав тела корабют, сюрхтерин учеба опытный кардиолог корр, учеба опытный терапевт ахпыт. Он на УЗИ бар паску. Инде холуруттан кистел бы вот бы игер голов тоже питер баллерди. Килнер ян таглых тоже питер чо они ега. Эти кор дюрюгеди. Вот у меня какой дебил дем бар. Дехол ура БМ дести битем. Хол ура для бу арги утирам ага не стакпина. Еще дути я бун. Эвидер уед жарган нахпани стакпани тюра. Алла бун инде не дебил дер баллер. Вот эти эпитем курдо кратковременный. Ол газ действует яр барот ян халлар. Но ник лучше такан заряд каладу. Карта камду, олканитен киренген, бульханен түргетен, жойдук эккер сингер кислород кирен жой состояние ланаган. Сөп? Менен нәбен әтеймір күру кәтебін, олығыра бұл Россия бір хамы чулу хирурга, сүйістет сағырды репрессия оң бұт ұғылоп, Федор Григорьевич, әтен тұрар. Бирим к вот такие Дагестан турал, ученые бытнан, брас бытнан, бо бирим к бо конечно хана он тенче мозговой клетки улетти, он на тенлевети улетти, улата была на бо ай мах полун, дие полун, ебетер народ полун, истахтерне бо ай гран кахти варарди, такие, он олтухна манна минте твоха обтом слайда, он кадрина харбу пула, не тяпет. Кадру хайнгара, буди. Индрангатен бли. График диаграмма. Если бирохо бухайнгара бли график индрангатен. Где бири хайн? Бу мантанат на. Ше. О, бу нигеляни не табулисане бири хайнгара. Ага. Атанун. Диаграмма. Ага. Вот бу. Юрий Никитич. Олвурати, то есть на нарве кирер да, она очнон бо кахти варар дианите котдур диаграмма. Бо волда она биеге республика бутигар аргат итан бабут нехелектер ахсан нара. Сюжа ого на гас нехелек. Бо котдур ите петем котдук народ өйн санатын котдур. Биеге бучало лока хайдахсыган нах бутиги. Биеге то индике битен то есть санги бутиги олтухнан бо котдур. Холбура маннык ханнык та Россия регионы бар хох. Андой дүрдүр хох болды. Олар атта булганда бу ВОЗ представители улар бигенек тәбәштә хәҗибета. Россия представители. Но маннык бу чалылыкта дәребинәләр маннык ханнык та дүрдүр хох җибетер. Мо уникальное явление дим маны үрәхтән баралар. Монда бу би упып бүтән. Моны хорохта җә маны рәхнәтән кәфсилләр дә һәм бири хәлләр, һәм бит точкалар баллар огнаман ол бу бата хамы Дрингни корю ханада, ол корю бити гадяти народ ханата, чонле логоти кашт. Бу диаграмма костер корю не ти взаимосвязь. Ти диаграмма тох туха ингра? Ага. Диаграмма не бу манат туха ингра? Ага, джаре? Аргны ги, онна бу
итагастаа оголор төрөөннөрэхэт. Төхөнөн элбэ гарги хиллэр даган очонун итагастаа оголор төрөөнө элбир диен кини дакастан турар. Олиен боллана бу Россия аргыны батыстагына эстен сөптен кини үддө улухан камсахан таарар. Бу өчөл улух тухатыгар. Олиен боллана бегемие боно иле хаванламыт холбуры бу Карл Георгиевич Башарин бега холбуры уштолбут. Эмиетен итен бу буйдиене улухо киллерен билген беге сагалар. Кромок болар бу бүйтнен. Онун бу андай ду политика тигер көрүнү бу. Бири түттен каянда качактаган бар булакта, бири түттен болганы өйдөтөр итерле бар булакта. Онун бу эн передача эми онун бир эми төгүй болар. Онду булады. Ага. Валентин Кенчин, я кирек бу чөл бул итилдерге оголорго история тылбастабы кистибит. Ага. Ол историяны болганы ол сказка про трезвости эми ол мен кепсебит уже Юлия Степанова Груйбута. Ол онны былана оны мен тылбаста бүтүм. Ол историялар билеген икки тылынан Чоранчык, онны Колокольчиктен журналларга таксык тактыр бутору. Оны таганан эсе онны ол заказтар кирендер төсүз дополнительный мини книжка таксыкта. Үчөй бай иллюстрацияларда. Ол того история наданы дете хабарланы. Оларга история тердер. Тиимте болот. Кинилер тылдарынан. Келнер тылларынан, келнер өйдөлөрүнөн, келнерге кайдары чугас, оно даже ол кандай гана скрытый смыслдары историянын өңү булыр-булыр кыттан өтөт, терде кырттактыр дөбөгөлөр бит бияка. Олен булланы холобура мен ол бастай кластерге быйылып бутум. Саха гимназия ты разумнеңе олонно эме история геройдарын холобурдарынан ол трое из простоквашина ден геройдарынан туганаммын. Кепсебитин бу тоха өй тоха надалагын тоо би өй бүтүн карыстык тахпытын кайдакын нахпытын өй бүт сытыр каяны херин өркөн өй бүт ухуктан херин тоонан димар деп өй бу вопростар как раз бу эпите келди урок бүгүтнен килбеп болгон арас нималар көрдү тахпытын ол бүгүр бу журнал бүгүтнен төрөп бүттер бары багараллар оголор испеп болгон багараллар чөлөлүктөк болгон багараллар үдүгөрөктөн булун багаралар. Ол ондук болор булакта демейде ырас булакта. Өйөнаты чепдик булакта. Ол тухатыгар деп бу маннын журналларынан, кепсендерден, историяларынан былыр былыгаттан ондук итилден келет. Ити ине бабар дейтибит, он өссө колубура үйүнөр көлөнү чаты, чөлгүнү итерге өссө канын кимилер тутуп коет. Тун өссө культура улахан анда калаты келлерин сөп. Колубура спектакльдер колубура эти Кулаковской арды ден Тугун Соловухин тылбага бар оборотенден. Поэмата олону буллана эми Елена Ивановна Шудря эми бу лидер трезво движение бе сахабы циригер. Ол кинеке олагенен буллана Арктика институтун студенттери турор бүттери. Кастагыл болла. Ол спектакль нага ол токтук бар бута ситигилактык. Нахачуй дегалам буттара, жаннар даже характера ула нердалы кер буттара. Он олах таргаспак колор буттара ер бай. Онтон он сана тастагыта им бартам, анна хайдар спонтанны байдык сана тақса тақсалар ин хаңар буттара, жаннар буттара тын буттара. Ану ол же спектаклі була ана, эме беге саратница бутнур буяна, усы янага бар, депутатская голорар эме, администрация элелир, специалист була ана. Кене тоха Шудряны ыңырын курс пеоны ыппыта депутатская олох тахтырга. Онно эми ол спектакль турур буттара. Эми олох үрдүктө татаамнакты гаахан эми билен депутатскайга олох бу тох чөл боларга үлө ажахай улус тохтук барар. Активныйды онно вот тахтык көз тахтык барар. Күндүз таштар беги агасы бир көлөлүбүт жордун эки тутагыс тогуун сетте ден түлүпүнгө хеге студияга ленкеленген танагатын үлөстүякатын сөп. WhatsApp-ка микробинен үгүсөл баг беги бир дудлактар бут төрөсүбекөбүт көлөчүлөрү ханаларына тастас буттар сурьяллар инне караңгы тутатына беги бире олробут. Ага. Тоха кире кайды холбура бу бардар гыттан дибит. Буруй оңру дити сурма хуулланы да болдун. Ите холбура статистикатын лан көрдөкүнө кайдагы. Тоти Жанна бары билерлер, хэр эйлер. Статистика ол ону бардын бигер кетер. Ол бура өрахан бурыйын ору, кихене дөрү. Иде агуон, тогуон бурыйын эти арги хэм барын була.
Аргием баран олбутуха охолгойн тебегин тахама олусуддук. Отан була арги ихи таки чата олан тукан кичир. Ди була на холобра внешние причины смерти ян бади. Охолтан нелюю че олбут, кейн нелюю эвдар тух, бияти гнигин динди. Блин була ол, кэрдэрю блин була хылай кичанер. О була на тухчин. Джон арги ихерин улам кичатан ихерин кэрдэрюр. Олата учаппы дейін жа үркөөтін әді қан бұл. Тоғығыңыз екі түгін жа ұлдар ағылыңыздарын әргейдің ағар үлігеді. Отан білім бұланы бұл сөпті әғуле баран, пропаганда баран, общественниктер үшілігіліліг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 іл
Алкам блин, кем не бу магазин будет нахель бедр. Алкам маркет. Алкам маркет Ахсан эль Бенгер. Чё Алкам маркет Ахсан эль Бир был на учет игреме эль Бир куда каштенер. Бу улучшлага куда ханами урод арайхлата ники хогаде. Блин был на итерги чё эль Бенгер. Итин тохта тоханад. Хептях тул джахал. Итин тух джахал улыхта. Не было на бу алкамаркет тарди и китох паря доступность кочехта. Хам еще и было на бу алкамаркет тарди коротегар кохрюха. Деревни дорога было на блин иртуменга агон тантака деревни бу челлохтах болар двухтан заявкалан биеталдар кенам баран би прокуратура он мин пред тохтанан тур. Хакон ларибута олин было ник. Хакон ларбута мие тохтар манек. Хороте, чего его хоконда, да? А добро бу, чело лохтану бар деревне лохта хтар интересен на танком искевет. Кинлер булан нук, хокон лохтан барандар, хокон ларием кинлер хатанлу мак булдар. Не булин хокон рулор тиханат. Качахта химби барихта, качахта хана хо химби тэхда пропагандала химби рунгу кюжи таквабатандык. Вот эти холовора атылырш бол жога улар ибудади. Икеттен агыс кырлыйны деди, хыспа буллах мына. Оны буллағаны мен бу хайын Приморский крайга тигерттим. Оны бір хатамы дебит холовора. Интақ тигбедем холовору мағын керемен келеп ютылар гүн пар, үйппін кетті аргым тенгатлана дурар. Ол интақ. Оны хайдар көрем барамын. Арасиер дюнаманды коконылдымы күрді бәем. Бір анавыр бәлей кері аб. Икеттен агыс кырлатанар дейін. Оны көрем мен жасо хойдым. Бекет ойды бұтығар. Арбара мандегара хатчах паре биттим мин. Юре олым бұд мұны? Хайдылах дойду болам бұд. Ишайдылах республика болам бұд, антан онды канар болақ бұд. Жонару ханыштам бұд. Инне бәлетер болдақа қылғыра, ам дойду қолы бұрғыр, хамай қытанақ хоконнардақ бұ қотығын ұроттар. Норвегия, Финляндия қолы бұра. Тоқ кенілен көнді бұд. Науқы үйретен барам бұ әппеті біті туақтену. Тымны херге олырор регионларға, ұроттарға арғы оқсуыты олы қанды. Олейін бейі көмешкен яқтақпыд. Особенне бейге хақалар, бұнна құтылар кемті барыды. Оның етеге қолыбыры бейге көштен тұрар қолыбырдар Норвегия, Финляндия, білген... Швеция. Швеция, хамай, хайдылақ амықтарға келелдер. Оның жон орта кәмей ағауын екке ден. Еті насынаны проекті ме құрылы әдер. Оның бейге мәті яқтақпыд. Оның хайдақ толыры бұтын бақа... Білейін қамсағын үлтіңіз қара, бұнан баран арғыны ұтыры үлі бардаған әрі ол қалдар дейін. Ондығы, ға. Мен бір бәйім аңыз. Олабыр, жон, үйеті ұхуругар, арғы қатша әлбектің, нұмандық әлбақ пропаганда өлеті, өпресіндай қамсағындар, нұмандық ұсударсыны көмелік болықтақтыр. Жон, үйе ғанат олар еқтіңіз, که ارتا آلاون که می آن کلوخت ها نخالتی اخته خود و که ما بلین قص هتون تن ره تکه هتونیکی بود تا سکه چاو تا کویت تا کنید کلاشتر بیه خس کایپ نان خوب بندار بار بلوخت ری دیه بیم اول کردیک بیه خا بو بیونگی بری بیکر چل نهلیکتر خام ناهن چغل خای برستی بیتیلر سکایپ نان ایتینه تلویپنین کپسیکت تیختر بلیگیم بیه گی Намулуға чөл олық ехен офсистымына қамысағын бәрісі дәтілін Любовь Михайловна Маркованы әпер бірер қол бұбуд. Любовь Михайловна өте өке әннен? Өке әннен. Өте көстебі де хілдебі өт? Өте. Жабу, кепсен дұнамулуға қамынағын үй тартыр әхендері ғырдат білгеннер, бігі көрәшілер бетел, бүйінгі беріпі күтәшілергір. Дұлы еға бері бі Олақ үйінген қамсағын
общественной организация киремит, аргумагахиннарин беребиеткелир этибит, общественный контроль курдук серетер этибит, бо сасарин толалик поголорго, аргы атлитыгар тох эпитнес барин продавистарга, өйде бүнюк суруктары туттарар этибит. Онна бу бары улихиттер битин кытта бирге күргөмнәктик, үлеллехеммит, докладтары терьер этибит, оголорго лекциялары терьер этибит, төрепиттери кытта үлеллехер этибит, бу ики тыгынча киллахтын. Он так и тринча он и киллахтен юридической сирей онорон буграннарга кыттам проектору комискемит эмие левитин ары на кеңник тетимнахтик онорор болбупут ол кудук школа лидеров ЗОЖ кен сыллата оголор оголорго ген бу лагдарга оголору белемнемит лидеры ЗОЖ боланнар кенер ар бу пива табах тухуханнарын ого ого ген принципына кепсиллер эте. Ол курдук фонтан такалы лагыры нехилектеринен агит бригада курдук хыджаннар оголорго кепсиллер эте. Онна Угловский чтение дени бу быйыл уже 90 сылын ыттыбыт улустагы. Ол быйыгар Өсө республиканская ыйыта хыллыбыппыт 14 ыллакка. Онно хетте улус кыттыбыта. Бу агыларга бу кайдак үлелилерин учуталар кепсиллер, төрөпүттер кайдак бу аргыта хобрагниктерин кепсиллер, оголор аргы табак бортутун эмие ариен кепсиллер эксперименттерин көрдөрөлөр, бу аргы табак кайдак кихи организмгар жаярын. Оттон бу кенни көтүгөр ари форматын уларытан билигин кохоон айытыгар, бээлерин творческой, авторской кохоонордун аялларгар күрөк ютабыт, Кохоону выразительно агарга бу аргы табак кохоонун туунан эмне бу күрөктери ютабыт, онно улахан да жондор кытталлар, оголор да кытталлар. Аны биги бу оголорго да билебитин ютабыт, улахан да жонго ютабыт, ол курдук бу законотворческой, бу көгүлэхиңе эмне үлелехебит, ол курдук бу территориялары улатынаха расстояние прилегающих территорий от мест массового скопления людей, аргы магазина хайдах турар расстояние тыгар, онны улелехен билигин намылугугар хорок нехилектерге үсті хынча метрі, хорок нехилектерге балтара хынча метрі. Бу хамай көрі, бастакы хомустақы хамай көрі расстояние 500 метрі ылылан тұры. 500 метрі ылылынна. Эннеки сокон қалбарияра әме оқсуыну ағалар, қолобырын бастан улус депутаттарын бұхарытынан бұхарылар генеті оқаниттен ровны бес ылынан улары 171 фызы улары ты кирен нехилекте депутаттар бұхарар ген болан қалан бұ икі аргы мағынна ақпыт намылығығар олар лицензиялар ұхан бедді ол онна бұн олықтақ нехилене сүрдәғін онна бәтін ұлыматын білдері. Онан бұй неке түгер әмей хокон олар ибатап олар ген бағана алақы. Ол анам ебі прямой линия президентің обращенияға не письменной ұпыты. Бұл маңдық сокон олар ера хөбе хуақтен. Әбәтер ұрқытынан ұрқы хокон күйігі қалықта олар ерді боллағына ген. Ұрқы түгер лицензия ұпыт жонларға ұхаты жайбатын күрдік күні. Саңа олары бұйлар жүгі түбеген дейді күні. Еді күрдік, онына табақтағыңа әме әтейбітін әме үпіппіт. Масығына үйттен ең табақтағын сотовай телефонынан гарнитура оқ кепсетәңе тәңі әргіна ген әме. Үтінтен әме әлбәк сақалтақ сөнхіп, оқшығына табақсып кейі осайынан хоппарға әме наға хөбе хоппудық. Ұрулы олырын табақтырға әме құтталы өскетерген, хем бір сотовайына кепсетер құттық ке. Оның кеме болын деп, оқшығына бұ әдер оғылыр, бұ дүшен правалар болақына табақтырым хөбе хоқтен өйдіқтерін нәді. Оқшығына бұ әлбәк әдер олаттар,
хронической алкоголизм на учебка, то есть сагу он без кихитура ретеге. Ага, от тон билиген, бо икита винча кюрбелга, икихус агу он ус, ага, почти икита гулька чабытки. Ага, олхана бо он бирхлар индики магахыннар, арга магахынна, агадас гран магахын, он ики магахын барите. Тон рахи бюбеча бары болу, сай арга магахына. Олхана бо ага, кюсю сагуан бес кихи турар боллағына білеген бұ атчан. Он тоғыз сылғы кюсю сагуан бір кихи әті хронический алкоголизмынан икі төгіл түште. Аны бұ наркомания денге, он хүйбе өсебет боллағына білеген он икі. Итінде мен маңдық арғыны атыытын қачақтыры утарар жон әтерлер. Де білеген арғыны бұқ тақпытын наркомания ола аты еден. Наоборот, наркомания в органы кто-то сетти гейлерген. Бу манна алачок эстер. Тэхэнэн бу джон нарги хэр даганы наркомания в рулатан хэр. Тэхэнэн нарги хэхэн кычыр, наркомания кычыр. Ким на улахан кюстях наркотиктары туттары. Билен турар, кихи итерик турктах туттары. Өйдя кихи кайдақтан наркотиктар кыға, отон кыға дейен болуду. Өйе хана ата дэнна кейбет боллаға дейен. Шөл өйгінен хэджен наркотиктар хана кейбет кихиға. Отон арги хэн баран. Жабар обалы қаген өй хана ме кейден хөп. Ол егер бұ сетте хөй жалдар ген өсе білеті қанады. Таксикомания ме, холовын бұ таксикомания, он бір хыллаға төте біт боллағына, бұ хүлбі хыллаға бұ бір таксикомания ген бар. Ол ата ча бензин хыттағын дұ, чатын түгөре, клей хыттағын білеген ча ордық бар ге. Хетек ордық, ити инек әтәлерін бұ хүппаралар ұтараллар. Онан бұ тұпсу бар ген, холовын ти расстояние бұтылатын білеген, бияқа ікі арғы мағағын нақпыт, ол ғынан барын білеген тұқ ағылына развивай кәден әтерлерде, тұқ құрдық. Кафе құрдық, онына арғыны құтан берен атылағын, әте искаралыр қолға, не тастақ, искара нәхілене тәме үрдеян возмұшайсы ғынар. Кузьмин Алексей Алексеевич мағағына, он тұғайдарын кестел болбатақ тұқ тұллар. На вынос имела ларджу. Эти положения в этом мультатере было один. Уже бы он того сылга, и кюхи сағы он бир хронической бар была, блин, и кюхи сағы он юспол бы бегылка. Эти мағына халды бы та, бо хотору тағда, он того сылга халды бы та. Эти мағына. Инне хокон кыта атыр надо было, чона? Китин, китин, ага. Дөңінен әлбір мағынын әлбір дұғашынан бұл показатив ғорту болан ер болады. Оның өйдіған адымы мәні көнір хүпаралар болбата, бұл мантан өсе бұл әхе пікі құды приступна сүрдүйір. Оғылыр бістарғыр әмей приступна сіне бірабы кәхи үрдүйір. Жон әдер үл арақсыта үрдүйір. Әте ұлақан, наға ұлақан социалына неблагополучияға жайыр. Оны бары өйдіғ тұстақ бітті. Оның де, тихамай-хамай, арғылағын сетті он бірігіна. Бу қачақтағынтан тұтылықтағы. Әтті он бір үйіна. Үрақ қамдары бар бола, бұй әргі әркі үйірігілен де бар үйі құлымынды. Әбәдер қиынаты үйірақан болағына мен бұл кейі көйін қачақтанан паневоли дейбік кеділі ұттың бәрәдік рамқаты үйірігілі. Аға, себе әспет қомай құхинаттың бейгітті тұтылыға бігі құтын үші бағдық са-сағына сағылан кәпсәді дейді. Кені кәпсәніттен бұғатырдан жаған атыс тәйқайынар болырым. Өте әпкеттір, үті құрдық қолығыр әті сүйіс ауын ағасын әйлекке жон өй ана әтендік қолығыра. Әсі ол бір-екі маңын ден ұрқы үйірбе ағатан нәтақы қыры құрдық, да жон төйдірін тоқты-тоқтырын Хамай хэпкэтэр хакуону хачахтаан эти хотун роттар болар бұл пыхытынан хайдяқ бұтын бағара болдақ бұтында жомуд дұрубеті шуэй болды. Тем болы білеген бұл қамсығыры кәндеттен жон дұрубеті қаянды тұпсуақтақ, чөл тұрыптақ, хайдяқтақтар ден вопроска бұл үлі күшке барықтақ дейін. Ете Любовь Михайловна Угловска штенелары үппітін тұғынан кепсәті, ете мен құлы бұра үтчаты күтті өліға бір түгі қайысқа болыр.
Он олохтава кинем бабихи бароч бастыруч отал бэт, лидер бэт, кин Карл Георгиевич Башарин болар, профессор. Чел олох академия тын андой дутаа кенен вице-президента. Ол былланы сылайы университетка оғылару тыхинчанын студенты хабан. Чел олох тардар. Бухарская көлебетте? Ага. Потом был лаборатор, доктор Кёрдеренерелли. Уроктор. Уроктор. Ну, был уроктор, торговала на Улахам, был лаборатор Деркян, Кысы, Татура, эти бьеха волонтер Дербаллер, Олати Карла, Елена Карловна Кестер, справа Киневолана, общее дело, Буманнава, региональное отделение Туга, председателя Волар, Кине, волонтер, Беон Хамуйда, Улялетер, Олах активно. Это отчеттер вейлерин. Были отчет, отчетка кепсерин туынан, оға кепсерин туынан. Оны бир лоған сетихи бітінен болар бұл бейхе Карл Георгиевич Башарин бұл арғы туын хоконын таран тұрар. Трезбас хоконын таран тұрар. Бұл айылғаттан айдар бұд кейі қолбыра айылға қай бағарар қамсы қарамай бұл бәйтін сүйірде оқтақ. Олар да тоқойдан көрбіп өкеддік тағаны бұл. Бірді қамсы қарамай бәйтін жатынан сөйірді бәт. Арай бұ өйдіғақ разумдан дейқаду, икі тақтақ кері оны күнәр дейін. Қалуыра кене ғақуынлар оны дейіл саматравлене ғақ болуақтақ дейін. Ол үйді ауыған бейірі білілді. Дұқыны бұрысты өкілді күнамырын есейгер үйді ауыған тоқыйттан тақат дейін. Күнді күнашылар білеген бігі қаракөй тоқты болғабар еқпіт, ол кәнеттен әргелі еқпіт, әйге өйпіт етістарықтар білеген реклама кәмегер болғамтығын туға еғым, оныттың бейрін екетен интернен болан ұламын бұл эксперттер бар бүгін бер еғым. Ана табыт бігі аға сәпіргөрлеймі тердінеке отудағыз тауын сәтті дейін білеген реклама кәнеттен әйге ханалақ Да, конечно, конечно, бу WhatsApp, который тохтан он работан, югусельбег, бихи конечно, бит аналарин сори буттарш, бадроттони не крангет, ахар он работ, конечно, бит имятон коре билял работлох тахет, маннети тохтен, югусельбег тохтуллар битите, о школа, охуян аттигар баллар диен, оруну ко, хокону ко тонун нети тюнер конечно, эти навынасти нетлер диен, иди иди натлер, илер тустарнан. Оте тинне круг мекер барер, эти корот, он на тебе руководитель госалкоконтроль управления, он там блин был на тебе министерство предпринимательства бар отдел, эти нанжарк тенер, на тебе хакун нан ильтуменнен лулантурар, хас метре булохта, манна биеге лоханнук махтан япатан бару блин эти Евгений Николаевич Григорьевка, ние лох дах Жүй әтейлерін орын тұрыр, әтер астайынетін латынырыр тұғынан бастығынан. Кейінен болған әте ұлжы кафелері дейін. Наливайкалары дебілген әп, намға әппет наливайкаларын ұтары хоконырылыға дейін, квадратуратын ұлатынырын. Онында хокон көңілдер. Оныттан білген әте әппеттерін күддік хамай бейі қотын ұрыттыр бұд. Бейі хайдылап ұлап бұдым бары бұд. Өжі оны бей Тебе говорят, что будет пытнен, барда гората играть. Он это мне манна бы эти госалка контролю лихе джемани мне предприниматели рекет так все теретим. Он хамы хвилевет, самые хвилевет балыганялары ден. Бьет лава так пытнен, кимера киден он натлит ден. Он хвилевет. Бара бы тир тен условия бите волдер бьет он хвилевет тилер. Он блин мне ты мэрия мне и так бьет тир. Этен турабун, албара гората играть, плащак терием баран онно. Бұл именно розничный продажа дейін. Оларды бидділян адылағаны онына тағары қатырын. Онтон ресторандар дегендер, конечно, бұл қораққа балларын көтдің баллар. Ол именно бидділян адылағаны онына оңроққа дейін қол бұра бейі тоқты бұд. Әтейбі келдерін. Сәрдан Амна, бұл әйеқа ұрый бұттар әтек көрәбет дейді кетті бүгіндерге. Әте адырын чөпчу әтеқа ұрысы білді. Тугиска корректор нет. Он на номере им бар телефона. Балаганы хюрибе тоқстан хағалаған қанды күнге дейді? Декада, 10 күн. 10 күн де. Тоқсыз. Чәбәт. Білген очарта скайпытын бері қайын, бастыбылағы ресурдар. Намылу ғын бартыған негілеген бір стиви телебігі хебәскі бар. Қол бұқ қайын, Полина Скрябина. Өтеуге әб олдың? Ихилер, ау, шөйді көстіған ихилерің, бері бітер кіттіңлар ғармақтана бұд. Бұл бартыған ихилер үліне
Когда ты иду, я не хочу тебя ходить, долго ли ларить долдары. Бу ба просто ла. И кто инча, они кихлтан, чоло, не хочу кескеле ген программа сурулубта. Эдер чимнях, я пахалык Алексей Николаевич Зырянов келен, илбетте. Хилан, хилан, хагар, хагар. И кто инча, они кислтан, бе чоло, не хочу кескеле ген программа ланамут. Улевитен салаапт. Ол оннотон бастан үлендир битегер те департамент бары олус көмөлегате. Оны биеха боско такканнар көбөрөйти. Бу Людмила Спирдонова, Григорьева, Валентина Никентьевна, Комиссарова, Матвей Иванович Лыткин, Курдук. Жондор такканнар колон нелегенептер лекция бага агандар, колбура ити үле сагаланбыта. Оннотон бие ити трезвос Намский улус за трезвость тенге Любовь Михайловна Маркова улахан улене бияка көмлеху гитарете. Онан болаганы икки тыгынча 14 сылдаака бу үле тахамынан көстөрүнен биге Министерство молодежи и семейной политики граныламыт, опорный центр ЗОШ болбут. Оннотон биеха 300 тыгынчаны береннер, онна бу нелекпит бюджетигер 800 тыгынчаны олордомут, 1100 тыгынчага нелекпит чолоктак боларын ситиһәрибит, эдер ичат спортка таластын деммит тренажер багыны ылбыппыт. Онан боллагына саңа эти кроссфиттен эдер ичакка тренажерлер алыппыт. Онна баллагына бир бастың спортсменмит Игорь Сафронеев, үчөй байтык эдер оголору онна уйбута. Иннегенен күн бүгүн яңгы жере ол уалаттар эдер үчөт бэйбэлерин көктөхөндөр. Билеген бутон көрөлдөрүн курдук. Быгылары да тахалары да тупсар. Чололокко дагына тардыгыта онотон оскологолор бут эмек бар кытталлар, онна кирелер. Онна тоон 16 жылга лакат этилбитин курдук. Полный запрет орбупут нелек битигер. Элтүмөнүнө сокон тахараммыт. Ол 19 олус көмөлөк болбута. Билген нелек бит жана коловра аргыттан акастам путагар жомуп макталларын тердендер 2016 жылдын уже 5 сыласта. Онотон марын эти этилбитин курдук бин спортунан жарыктанган халбете. Олбра Матвей Иванович бейте келем бияка калыкта камыны көрдөрөн элбак бай ки тороскал бута. Ол сагана антан билген тороскавыт, ол сагана улук суугат. Антан билген тороска канда баарылатланар. Анатон билген нехилене жоно үксе камаллар. Касырда күнүс кехе. Анатон биле барарын курдук арагына лекциялар, мероприятиялар бөгө болалар. Анатон кепси бар баппын. Анатон бу кенники биремега бияка самый ужгаяй нам улугар бир келем сакалы идитер веретер культурна эгени терьер концепциялы бута 2019 жылдагы она ол билен сакалады колора сакалы идиге онтон бу онна бу быйыл кыз ого кескеле кескил керехете ол ого олок уга ген проекка ме партнер боламы чебаты гүлленеребит оннатон историка воспитательный центр ген ага устарын билеген оголорго келеренеребит канык багарар кихи историятын биллегине генсеп оннотон ага устарын билен кан ким күст ким колора ага уха үлеттен үлет төрүр күстәктен күстәк төрүр деңе олограммыт ана ага устарын эме үретенеребит нехилек битер колора уан ага уха бар оннотон барды музейне урок курдук үчөй байтык маник келериак битете ген бебит саналакпыт тон ити. Онотон марын график курдук ипутун, схема курдук. Колбара бу бихи чоолуктун амот нехилекпит элбете, колбара төрүк, төрүк элбете жака, колбара сылга сүрбе, корок сылга сүрбе бес болар. Онотон нехиленип таксаны күн түүнө элбенер, колбара урук 2-тынча сылдарга, 2-тынча 10 сылдарга эген агыс үс болганы билен тынчаттан тагыстыбыт. Онотон нелегенебит турга тубустаген статистикалыйбыт. Онотон бу нелегене туугон
жарықтағы болу тұғар. Олары бігі 2 түнінші 12 сылтан негелене ғас үте соғыз контракт Министерство труда социального развития деңе олонтон соғыз контракттар ден бар. Оны болағына білеген бігі оны тоқты бұд, көрі бұд, оны офсайт бөрден алты ғылылан бейт тұғын тәрінне. Оны ұнақ сүйе бұд, сылғы бұд, әлбей тұрар, оны неме өрене бұд, онда қолыбыра бігі, қолыбыра итеме үлеттен көу ұлақтан тақсар дейін өлісе. Оны тұн арғыттан әр жонлар ақастанылар. Ақастанылар әлбәне әрдеміт, әме бәйбдегер күра ұғыз, семес қылаттырда ақпыт, оны тұн наға ұлғанды көпсәріп біт. Оны тұн оны қолыбыра спортқа ұжы сәтті оңтан тақа бірген кеге ұғылын жағыттанар болды деп мегене өрегіз. Демек? Демек қылғасты кенек оңаттан бұл қолыбыра чөл олақтақ негелек бұл бұттан бұл бұттан бәйбіт дар жүлі бітігер маңық үчіге оңаттан бұл Матвей Ивановичтақ Валентина Никентинлақы бұл чөл олағы пропагандыр Любовь Михайловналаққа чөл олағы пропагандылыр жонлар бігітіне маңық ұғыл бұттарыптан бігі өребіт оңаттан бұ департамент барырдағына бияқы босқа лектордар бұға кәлелер әті. Онатын, инник лектордар өстел білдері өті бияқы маңық ұйталары болар. Деммит, қолыбыра инник әті трезвые уроки ем бұға болар әті. Білген ары күтші-күтші аты. Олғынан барын ұттан бәйбіт көкпұтынан тоқпұт детсабы шқола бұт бәйлері үші байы лектории әті общее дело ден білі видеолақ бұд, енді ақ бұд, оң толар бұдыңнан еген оттан бәйбіт кәпсі бұд. Мақтана бұд, нәхілек кетегір сөпті құйләне үйтірі бек кет, оның егінден хеттерін, бігі нәхілегін ұлықты оқтырғар әғар дәбетін үйті бұд. Оның ұттың енен хеттерін, Любовь Михайловнаны теге бәс бұд, қомай қойын бар мұстал бұда. Түліпенінен бұғы қол бұны бар, ол құрдық ұсалдан барған нәхелеген бағылыға Василий Петрович Алексеев. Бұғы себәскі бар дейлер, істәбет, алло, Василий Петрович. Алло, дұрауларуан, үтек кейіне. Аға, бейлі бітер кәттерінлергер мақтана бұд, оныттан тұтатына кәпсіде керекқа, жүбі әхіне әлі кәтігер, бұл бүйінгін бейік әпсілор Пойду үйдінен бір сүті вопрос тұрар бұлайы. Оны ұрып қаттан ұттан бұл манна қойыштағақтан өттіқ ашестіңнің салаяты үлілен кәділі. Оны ұттан кәнеке бұл бігі жағылтауы Михаил Зинич Николаев, Егоров Насевич, оны бұл Ачин Сергеевич Николаев, бірігін бұл ақайырыгер. Хәтті политиканың үйтәрділдер, бұл еміне чолылығы тұтығырға дейін, оның тұл бұл бігі депутаттар бұдаме ғақуын, бұл өнамдар бұл мәліктерге арғы бұл бұлтын ұттын, хағыла ұттыр ұттын қастығы болды. Үнті бігі нәлік 12 ұлттан еме, маңна ұғын ағылыр ұт, оның тұл бұл еміне бастан бігі Ирузы бұл салып, бұл студиялығы ұрдан наш көмілігін бігіға әтен түйінен маңық ұлымып бұд, оны тұр сқолыт кетен мұрып, әліне бұл аты үйкі мұрын аты бүреті, оны бәлірін кітті бұл кілгіттар кітті, ұрбанеттар кітті, үші ұрбады кәрсетен сөйлен ұламып, де бұл чылылықтарын әлігі адын құқылымнан ұттан ұлымып бұд. Уже тоғыз сыл асты. Кетен көрдіғы кезгәрі көрдіғы әдірекшетті бұд ұлық тоқтатылар. Бұд дәкшет арғы тұғынан іспеттіғаны, ханаватты құрдық болдық. Оны тұр бігі бәрет бұл нәріне тұрынан өтшеттірді ұлыған премьер ұңырды бұд. Оны тұр арғы дейін тоқылай, привычка құрдықылайы. Привычка құды болын, бұл арғыны иән бара тұрар болылар. Кейлғаддағыны мен бәйім ұрып әдәр сәдденіме іспет әтін боламын әппің ағамынан білерін. Олғынан маран тұн біліңі өлігін бұл әдәр чаққа, әдәр көлігін аға бұл арғы құқ
болдым демен это багаран туром үлгі қамсыз дерсе. Онытан, нәлікті білігін өтті, нәлік жанытта әргеттен кен тұттауын, қалай тұрғын бейірзі, бұл үшуғай привычканы, аны нәлі, атын нәліктіргі қолығыр болан күндірі қайын демен әті нәлікті, қалай тұрғын барыстуды баттаға қалғы толқы дарыға бұл. Кейі іспетағына бұл құған делік қалылар, батағына, яғын ата, туы барта, патриымдаға ұлатар, хайдар, әбіттер. Оны тұл үлбіқ бейін әліп бітірдің мерпілетелер, нан дәрттенан, бұл спортынан дәрттенан, жамғытың әбіттен, Тоғыру ұлқаттан тәрі даған бұл үлелдей қамсыз болуыр, әң бір білген өсік үшке қайдығы баран әрәбет дженеттен ғаны өсе. Оныттан бұл дұқылымдағы жоңға өрті тұлқа енгенмі бәрі бұл артидетен ең тұтан ағылан әрәбет. Онына ұта бұғатын әттіқат төндіше. Үлігім нас жүйдік бары ден әтіқтің барығын. Оның атын әліктігіне бұл чулығы жүйдік тұтығын ден әтіқтің барығын. Оның тұр, еміне бұл қақуын әрден бұл баққа механалар, бұл арғы атығырын, жоңы күтті кәсетек қын әлі. Түн әлік, әлік атын бұл. Кемірі ұған әлік, кемірі қыран әлік. Оғынамыран бұл тұстақты үшуді көрсетті қынан мен ғана ауыратын әмек қайықты әбденді. Бұл көрілі робот қайындары қығындары үлі бағы үтір әбек кетті. Қарысқалары берілі робот әңкөсі олырды қына. Спорт тағаны болдың, бұл культурнай да болдың, бәстебәлдер де болдың. Оның сөпті қамса ғанар бар бұл тәрбет, оның мақтаны бұл басыр бітір өші бүгін бейін қаға. Это общественный тогда махтанал. Матвей Иванович, это юридик Усаптаха, Ваганами Махтабну Тедер. Он бежит до Ильдарха Матгар. Это был экологиян, он на Дровьяна, именно Септахтет Туроран. Блин, это Ильдарха Насбара Туроран. Он на Тахахам Денугар был... Бәлігіне, именно ғақуының кәтеспекке бәліріме маннық ұрынықтарын әптерін өтектің мағады. Құған привычка болып баққа, біз үшіп привычканы беріптен өтектен. Оның халқықтарын әді еттен. Хөп, мақтан әбіт, қол бұның үйін, сетегілі ағылені қамныңы, әйген әліктер бағыр әбіт. Мотиванович, барын бұл әпірге керекпетінер білі үрдіс бөппетті тұқтен, бұл арғаттың ұлттан кәқтепеді мұқтар бағдарды. Олыр, оны тұқтан ұлдық қар? Түнінәте, бейге қағым бағарар ұлу білі өктер бітейін, өбігілер бітейін, қаянында кенілер өйдірін саналарын, өркен өйді ақтырын істейіптіңнада, культурный алжаны барда дейін әппет әппет. Оның әте бәт бәйләғі темтеретер, күшті ағы көппе оңырар дейін ол арғай әмінетігер олық бардың олық ұрып бұд. Үғалар ақсар, итағасты ағы өтір үйріген дейін бардың олық. Мен олық халлабын, аға-ағабын қолы бұр әте. Оның әте кенетен тұрар. Отчаларғы ұжы үс бұл ғ Әті хүббет өт бұл туақтен болады, бейге бұл ұлыстары әтен тұран әппет бұл әмтәрен әрәлләрдіен. Олады арғы бұл жаны өмейен жатан әрәлдіен әппет әппет. Оның бұл бейге бұйғанар шоу бұл түйінші 904 сылдақтын бастығы жөлілің обшысты бәтерілі аттын қайысқа, үлі қайысқа бұл нұруыты көмбіскүйір, нұруыты қарыстыр, оның нұруыты хайынлары. Білген аңдайды опытын көрдіқ бұтын әті жарас қайысқанан, кемерері лигенан, кемері тұғынан іспет омықтар бара қайдыға баралдар. Әттім де, Норвегия, Швеция, Финляндия құдды. Финляндия мен бет ғатұрда аты арғыттан әсті әспіті. Оғынан баран де бұл арғыны болуан арғыны ұлыханлық қыяндар. Білеген бір қайдылағы омықтар. Орта хастары ағымон екке хас қолы бұра. Ол ең балдағына бейге бұл қоту ғытыр, нұр ұттыр болар бұл бұғытынан ұлық. Оны тоқ күйдік бұдығар
тохпар наука чахчылары барда лохпат дөрөлөр. Анан беге бебит түсбүтүр болбата, ичаттар бут түстөрөр. Ондон Европа тийнигитин тухур. Беге олтугунун толкуй дур кеммит лох келле деп бар. Де хөпсө биле хебит сырдан барамна. Бу аргыттан эмтенерге холбура тухканын ниматтан тухтан калы кынадыны. Тух себелери берени. Опсайынан аргы проблемалах болгона Браска тиен на таки. Бәт хогда хатан эмтенере гырхан. Тем более то семьята джекергене страдает. Улгин лучше браска тиен эмтенбиттерер тук. А так бибу профилактиканан дурубия бут кине эми районнарнан хаджачы бут. Оны көрөт дохкуна кырджыкты Султан Хылайы, особенно молодежь, аргыхира агаян херкуттук. Жоннор спордунан жартыналар. Эдер жоннор аргыс беттер, табақ-табақ табат болан хэллер, олы олухын дейін өрдер холбыра бейін. Ото тух дейінде холбыра білім аны кыбыстыр түгендер бар болашылар ди. Ин анонимный кабинет дегендер барлар ди. Ото ол наркологияға, наркологияларға. Тіндеминарийді сәйбен берекпінсі, олух атырбыт нема бар метод шишко дейін. Ол шечко методнан үлелер методистер беге қабалылар. Ол онны курстарға, олы бұры Хамайкылға ғауыншы күн, өреннәқтеріне күн айы, бәйлерін, өйдерін, саналарын бәрәдіқтен, сайықаннан, ұрағыран тақсалылар. Өтші оны білі тұттуңар әхіджер болбаққа, кеннер бұланы істеріктен маңық сұрдыққа тардығаннар, ұрқу тұқтарықтан бас қолонылар бұ Ол курстар кейіне бұрысы сайындаралар, тоқты бұрты тоқ, тоқты пабушынай дейістей тоқ. Бұны үсе, үкке қайынсқа тоқтықпын бағарамын, қолы бұра беге бір саратниктар бұд үсе, гибуды дүгі өлелелер. Әте правонарушение оңар бұд сұппардарға бастан праваларын қат беректерін, төнінің әректерін еніне оны кеме семинарға ғырдыңдаралар. Ол оны бігі саратниктар бітті еңірі милиция ағаннар. Әлбәқ кеге бұлі повторна жөті бәспет ол бұд. Ол повторна үтібәге олағы резка айтша бітті. Оны құлы бұра Алексея Валерова анамын алысы үшөйді күлелер. Аны тұран бұлланы, бір қайысқа бұлланы. Савина Анастасия Дмитриевна дейін главный школьный врач бар. Ол бұлланы бәйті школьный врач боларын бұғытынан төрепіттірі Ол оны терапевттерге бұл оғыларын қайдақ жолылыққа сұғыраларын еңін кепсен, тердер болады. Өсі бір ғачы қайысқа бар еті, әме бұл Мұты Иванышы проблеметін үлелер кемегер. Оны беге болан еті, ұшырталылар квалификацияларын үрдеттінер курстарығар қаянды семинар ағар еті. Қас семинар айы беге қаянды аны үсті төтті чағы. Ол ғолару қайдақ маңық жолылыққа тұқтұртығынан. Сөп, деп еме ребет түмектен әрбет ағаяқ білімі қалы, кейге қаттары өр ұлыруын бағарын әкен кетті. Наға жөлді кепсегет, кейге қат емтегінен үрін кентебіш. Маңық тен бар, бұраханниктер әлбейді ұлылар ден бар. Не дел ақсын бұраханник, етен ұттан тұқ тен. Арғы Бес көлденге білі-білігі паттабай. Бес көлі өсті атынан білдір. Кімді өтшелі лоқтық, арғырлан бұл. Ол бұланы, етедіревінелерге бұлады, қағандағаны арғылақ тоқты болып аттыр, бұрайында болып аттыр. Юбилейдер, хывайбалар барда өтшелі лоқтықты. Оны дәлілдер, арғыдар бұдан үшін. Мені мей қолы бұрын бар, қолы бұр Бар хабілі әбіттірі. Ені өті тұғанаттыры бәйбәй қолы бұрын ұстан? Ұстандық, аға. Ұстан бейді бұры ұлатындағаны, үшерліқтақ бірағынегі үйтіндағаны бар хабілі үйтір. Үшіндік ағыр, бұдан үшіндік ағыр. Бұдан мүхелейдейік. Ұнлығы. Оның әтемекке маңықтен етеметті білген анығы үйе, маңыққа Әйдәр үтчаттар істерігіліғылара, көрір кейінілері, оның арғы табақ ме барда бар де. Еті кейінілерге қылғастық әттіқіне ұрылы үнен әпті? Білділер, қалбыры ұрқатман бар, дегебеске кейінілерден көрі. Барда ғылығылар, барда табақты ғыжылар. Ол хенде тоқ бұлады, арғы түгітін хорьян әлбәт әрілер
прием орбитры, блин, да? Пока мы, блин, англичатам было их не билер. Бегиданы касаемые, общественные касаемые. Информация газ, аргиборды, то, да? Джоннер хайдах албанды метаттар не билерлер, да? Олим, блин, механава, блин, не учат, он ка бериндеты вах, барнай дюдиха. Хеп, күндел дестер, мақтанабын. Бүгін кәлінгет атақты әпсалдарын шөй бәті кәпсәбі кетігер, туқаны күл әлдері тұрлаларын, ұнаттың бұғылаты тұрлар декада үйләті еңнегеттені мейхайдан істін. Күнді күнашылар бет, бігей білебетін сәрген көрбе көтегер мақтанабы, толық өйгіл бері нарманылық сәп өттім, физкультурадан жарықтанын, спордан жарықтанын, чөл чеген жол жүрді.